Таханлерчу дийнахь кхин пайда боццуш, кхин осал бен долуш дац цара хӀума. Машенашкахь хехкалуш бу зударий, гӀап-гӀап олий, хьалха божарий санна чу ховший. ДӀахохку машен, схьахохку, чехка йоккху, ойхьаза болу, ас-со олий дӀахӀуьттуш, уьш божарий хьесапе, сифате дӀабоьрзуш бу. Иза ирча хӀума ду. Хьалха зуда ша тӀехьа хила а, гайта а эхь хеташ хилар, хӀинца хохкуш ю иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цо дера гойту, и зуда майра йолуш ю иза. Вай ца боху и цуьнан сий дайа, и охьа а таӀе, и лай яй, и чуьра ара а ца йолуьйтуш, и дӀатабе, и эшае ца боху вай. Вай бохург ду, зуда ша зуда хила еза, стаг ша стаг хила веза. И шиъ вовшийн хийцадала мегар долуш дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела аьлла ду, АллахӀ Дала неӀалт аьлла ду божаршах тарбелла болу зударшна а, зударшах тарбелла болчу божаршна а. Ткъа божаршах тарвалар ду иза. Иза божаршах тарвалар ду иза. Иза тӀе а хиъна и хахкаялар ас-со олий дӀайолало иза. Майралла йогӀу цуьнгахь. Цуьнгахь хила езаш яц и майралла. И борша стаг ву цигахь, хӀунда аьлча некъахь хӀуъу хуьлу, тӀе а туху, дӀа а туху. Хьо ахьа мел дика хахкарх, галваьлла воьдург хуьлу, тӀаккха меттахь нехан божаршца къамел дан дезаш хуьлу цуьнан. Аьлча иза дастаме оьзда доцуш долу. Цундела хьалха а ца лелийна долу хӀума хӀинца а ца лелийча вай дахалур ду. Цундела зударий дола дан дезаш ду, цу зударша кхиош долу дела и бераш кхин хӀумма а ца хилча а. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу зудчун дола дарх терра. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, гайтина долу масал схьаэца дезаш ду вай. АллахӀ Дала вайна иза цхьа дийцархьама, алархьама аьлла дац иза, вай цуьнах масал схьаэцархьама аьлла ду. Цундела АллахӀ Дала хьадаийтина ду вайна хьукум, и зударий дӀакъовлабала безаш хилар. «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى», боху Дала. Шу эрна эрча ма довлийла, дерзан ма довлийла шу, хьалха жехӀил долчу хенахь довларх терра. Хьалха бен башхо йоцуш, носта гойтуш, пхьарс гойтуш, четта гойтуш лелара шу, амма хӀинца ма лела, меш гойтуш. ДӀакъовлало. И дӀакъовлабаларца ду хьуна шу, аш шайн сий лардар, боху Дала зударшка. Уьш дӀакъовла, цундела дуьххьара хьалха Дала муха боху? Зударшка ца боху Дала дӀакъовлало. Божаршка боху зударий дӀакъовлабалийта. Муха боху Дала? «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». ХӀай пайхамар, боху Дала, хьо къонах хиларх терра, ала хьайн хӀусамнаношка а, хьайн йоӀаршка а, «ونساء المؤمنين», юха ийман диллина болчу къонахошна зударшка а. Аьлча хӀора стага ала дезаш ду и шен зудчуьнга, шен йоӀе, шен хӀусамнене, шен нене дӀакъовлало. Ара ма яла, хьо стенга воьдуш ю, хан ялла саца. ХӀун эшарш юьйцу ахь? ХӀун леладо ахь? Буьйса ма ю тӀеэцнарг, хьо борша стаг ма вац? Ала дезаш ду. Аьлча борша стаге боху Дала ала зудчуьнга, дӀакъовлало, саца, Ӏад Ӏе, дола де. ХӀунда эцу зудчунан хьекъал баккъалла а царна новкъа а ма догӀийла, кӀезиг ду. Цундела зударий тешалла шиъ хӀоттош ю, стагга борша стаг цхьаъ хӀотточу хенахь. Уьш Ӏехо атта бу, уьш тило атта ду. Цундела церан дола деш дерг иза борша стаг ву, Дала кхечанхьа ма-аллара: «الرجال قوامون على النساء». Божарий уьш ша тӀехулахь бу шуна зударшна. И бохург ду, куьйгалхой, коьртанаш, хьаькамаш уьш божарий бу шуна. Цундела аьлла ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа а, зуда паччахь хӀоьттина долу къам декъала хир дац аьлла. ХӀунда аьлча цо шен хьекъалца бен туьдур доцун дела. ХӀунда аьлча зуда иза даиман чохь хила езаш ю, шен сий лардеш, шен дехой, ненахой сий лардеш. Цундела зуда иза даиман куьйга кӀелахь ю борша стагана. Амма иза таханлерчу дийнахь шарӀехь бен дац. Амма вайна гуш дерг зуда борша стеган куьйга кӀелара дӀаяьлла дуккха а меттигаш бу вай. Инзаре дукха. Цундела тахана зуда муьлххачу хенахь буьйсанна ара а йолу, буьйсанна чу а йогӀу, борша стеган амале дӀабирзина. И хӀума сацо деза. И хӀума сацо деза хӀинца мукъаненна а. Зударий мегийтар дац цу кепара, зударий мегар дац цу кепара буьйсанна арабийлийта.